Arkadaşlar herkese merhaba. Normal şartlarda bu videoda bir önceki videom gibi maket yapımının hızlandırılmış hali olacaktı. Gerek Instagram'dan gerek buradan maketlerin aşama aşama anlatılması yönünde birçok istek aldım. Bu sebeple videomuz daha detaylı ve anlatımlı olacak. Bu videoda başlıkta da belirttiğim gibi Mitsubishi'nin 98 model rally aracı olan Evo 5 WRC modelinin aşama aşama yapılışını sizlere aktaracağım. Bu aracı seçmemdeki en büyük sebep bu kitimizin parçalarının fazla olması. İkinci sebebimiz boya yaparken maskeleme işlemimizin fazla olması. Üçüncü sebep ise dışarısında fazla stickerları var. Normal düz araçlarda sadece logo ve arka logo ya da yanda birkaç stickerı olabiliyor ama rally araçlarında detaya baktığınız zaman neredeyse yüzlerce dekal yapıştıracağız. Bu sebeple daha da bir zor kit olmuş oluyor. Bu sayede öğrenilmesi gereken şeylerin birçoğunu bu video serisinde görüp öğrenebileceksiniz. Hazırsanız maketimizi yapmaya başlayalım. Kutumuzun içeriği bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir inceleyelim. Ne kadar karışık durduğunu siz de görebiliyorsunuz. Birçok parça burada mevcut. Aracın şasisiyle alakalı, kaportasıyla alakalı, içiyle alakalı birçok parça var. Hepsi de gördüğünüz gibi bayağı detaylı. Aracın dışındaki stickerlar bu şekilde. Bunların her birini tek tek yapıştıracağız. Tek tek boyayacağız ve montajlayacağız. Gördüğünüz gibi burada lastikleri kauçuk bir şekilde. Burada ızgara detayları için bir parça vermişler bize. Gözünüzü hiç korkutmaya gerek yok. Çünkü içerisinden bu şekilde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda her şeyi aşama aşama tek tek arkadaşlar bizlere anlatmış, vermiş. Çok gözünüzü korkutmayın. Burada şöyle ufaktan bir bahsedeyim kullanma kılavuzunu nasıl okuyacağınızı. Burada yazan B9, C29 buradaki her bir ağacın bir ismi var. A ağacı, B ağacı, C ağacı diye. Burada B9, C29 diye bizlere göstermiş. Burada B ağacının 9. parçası şu parça. C ağacının 29. parçası bu parça. Yanlarındaki şu işaret ve yanında verdiği X18 Tamiya'nın kendi boya kodu. Yani diyor ki C29 numaralı parçayı X18'e boyayacaksın. B19 parçanın şu köşesini XF16 ile boyayacaksın. Ana parçayı TS26 ile boyayacaksın. Bu köşe parçayı XF16 ile boyayacaksın gibi bizlere burada renkleri belirtmiş. Burada aksi belirtmedikçe parçaları birbirine yapıştırıyoruz. Mesela şurada şu işaret var gördüğünüz gibi. Bu işaret şu parçayı bu parçaya birleştirirken yapıştırmadan birleştireceğiz. Yani direkt montajlayacağız. O onun içerisinde serbest dönecek. Serbest dönecek ki buradaki lastik burada amortisöre birleştiği zaman disklerle beraber disk sabit kalıyor. Buna yapıştırıyoruz ama şu parçayı bu parçaya yapıştırmadığımız için tekerlekler de buradan dönüyor. Biz burada ilk önce bu videoda bu 5 aşamaya kadar yapacağız. Yani aracın şasi kısmını bu videoda yapacağız. Kaporta kısmını bir dahaki videoda yapacağız. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Abi bu bana çok karışık geldi. Ben bundan bir şey anlayamam, edemem illa diyenler olabilir. Zaten sadece buna bakarak aracı yapmıyor. Ekrana gelecek olan fotoğraflardaki gibi ilk önce yapacağımız aracın emsal fotoğraflarını buluyoruz. Yani biz bu aracı yapacağız. Bu araç Evo 5 WRC yani rally aracı. Şu aracın İlk önce 98 yılında yarıştığı fotoğrafları bulacağız. Onlardan emsal alacağız. Gerçekten buradaki stickerlar doğru mu verilmiş, yapıştırılmış mı ya da fark etmez. Rally aracı yapmak zorunda değiliz. Normal bir sivil araç yaparken de aynı şekilde. İlla bize burada verilen renklere boyamak zorunda değiliz. Araştıracağız. Emsal fotoğraflar bulacağız. Kendimize kaynak fotoğraflar bulacağız. Bu fotoğraflardan kendimize referans alıp bu aracı bitireceğiz. Bu kadar parça yoğunluğunda kendinizi korkutmanıza gerek yok. Birkaç tane araç yaptıktan sonra artık hangi parça nereye gelecek şemaya bile bakmadan birleştirmeye başlayabileceksiniz. Artık başlayabiliriz. Bize lazım olan ilk şeyleri ağaçlarından kopararak işlemimize başlıyoruz. Biz ne yapacağız bu videoda? İlk önce şaseyi birleştireceğiz. O yüzden bize şase için gerekli olan tüm parçaları bir kenara ayıracağız. İsterseniz kullanım kılavuzunda belirttiği gibi sıra sıra gidebilirsiniz. Benim kafam karışmaz. Ben bu işin üstesinden gelirim. Parçaları kaybetmem derseniz de tüm gerekli parçaları tek tek ağacından koparıp bir kenara koyup boyayıp birleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin özgürlüğünüzde. Ben bu dediğim şekilde çalışıyorum. Sırasıyla gitmiyorum. Gerekli olan bütün parçaları ağaçtan söküp işlemlerime öyle devam ediyorum. Dilerseniz söküme başlayalım.
Şase için gerekli tüm malzemelerimiz bunlar. Bu şekilde biraz karmaşık duruyor. Bunları birleştirme sırasına göre belki bilemeyebilirsiniz ama en azından kafanızda daha iyi canlandırabilmek için şöyle arka arkaya aynı malzemeleri yan yana dizecek şekilde bir sıralayalım. Bu şekilde insanın daha çok hoşuna gidiyor ve nasıl yapabilirimi düşünebiliyor. Bu şekilde ayırırsanız sizin için yapmak daha kolay olur. Bu parçaları temizleyeceğiz, zımparalayacağız. Daha sonra artık boyama işlemi ve birleştirme işlemine geçeceğiz. Şase kısmının ilk önce astarını atacağız. Boyanın daha iyi tutunabilmesi için ilk önce astar atıyoruz. Daha sonra bu alt saç bölümünün ne renge boyanmasını gerekiyorsa o renge boyayacağız. Buradaki boyanması gereken renkler alt taban beyaz. Bu kenarda gördüğümüz etek kısımları da kırmızı renk olacak. İlk önce astar boyayla başlayalım. Astarı bu şekilde ilk önce bir kat atıyoruz. Bir 5 dakika 10 dakika bekledikten sonra da artık ikinci katını atıyoruz. Tam kapatıcılığa ulaştıktan sonra da bırakmış oluyoruz. Muhtemelen bu makette de 2 katta bitireceğiz. Burada astarı atarken önemli olan spreyi kullanırken ya da airbrush ile yapıyorsanız fark etmez. Burada önemli olan şey dışarıda başlayıp dışarıda bitirmek. Yani içinden başlamıyoruz. Birikme yapmasını engellemek amaçlı bu. Maketin dışından başlıyoruz, dışından bitiriyoruz. Dışından başlıyoruz, dışından bitiriyoruz. İlk başta biraz uzaktan atabilirsiniz. İlk katını daha tozlu diyebiliriz. Daha sonrasında da biraz daha yakından artık dolduracak şekilde atacağız. Bu tamamen zamanla el alışkanlığı kazanacak bir şey. İlk etapta yaptığınız şeylerde hatalar yapmanız gayet normal. Burada ilk katta biraz seyrek bir atış yaptık. Bu tarafı şu an astarlamayacağım. Çünkü iç sacımızın rengi de beyaz. Burada bu rengi bırakacağız. Bu renkte koruyacağız. Bizim daha çok ilgileneceğimiz kısım şasinin alt kısmı. Alt şasi kısmında da fırçayla boyamak istemediğiniz bazı parçalar olabilir. Örnek olarak diskler, amortisörler vesaire. Bunların fırçayla tam boyanamayabiliyor, kalın boyanabiliyor. Bu yüzden fırça izleri oluşabiliyor. Fırça izlerinin önüne geçmek için de spreyle ya da airbrush ile boyayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Güzelce boyayı inceltirseniz fırçayla da çok rahat boyayabilirsiniz. Ben şu an burada airbrush ile boyayacağım. Boyamadan önce de ilk önce bir astarını atacağız. Astarımız da kuruduktan sonra artık alt saç boyasını boyayabiliriz. Buradaki alt saç boyasını beyaza boyayacağız, yine gövde rengine. Ben oto boyası kullanıyorum. Normal sanayide satılan oto boyalarından gram olarak alıp yine akrilik tinerle incelterek airbrush'ta kullanabilirsiniz. Ya da spray olarak da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Karışım oranları ile alakalı da ekstra bir video çekmeyi düşünüyorum ama burada da aşağıda belirteceğim ne kadar boya ne kadar akrilik girdiğimi. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi artık boyaya geçelim.
Yağımızı attık. Bir 5 dakika kuruduktan sonra ikinci kata da devam edebiliriz. Parçaları yapıştırmak için bu iki arkadaşı kullanacağız. Sağdaki yeşil kafa dediğimiz Tamiya Extra-Thin daha ince kıvamlı ve malzemelerin arasına dolabilen bir yapıya sahip. Daha küçük parçaları yapıştırırken bu arkadaşı, daha geniş yüzeyleri yapıştırırken de direkt Tamiya Kementi kullanacağız.
Maketi toplarken muhakkak kullanma kılavuzundaki sıraya göre toplamaya devam edin. Yanlış birleştirdiğiniz bir parça ya da yapıştırmamanız gereken bazı parçalar olabiliyor. Bunları yapıştırırsanız ya lastikleriniz dönmez. Yanlış yapıştırdığınız yerde parçaları ayırmak bayağı sıkıntılı bir hale gelebilir. Bu yüzden muhakkak kullanım kılavuzundaki adımlara dikkat ederek yapmak gerekiyor.